Hai, ripengrang rimchaksoa sakantikon ne, ia GA Sangmani channel-ona. Dingtangmancha da·alode anga na·songna mingsa ja·ani tarianiko anga mesokna am·enga. Jong·motan ia topo tarianigimin mo. Ia topokora soyako walgimik dim·gen. Walgimik dim·anikode uako pringo rim·pinekeming, name dake rim·pinekeming uako ba·rao doneming chekgen. Chekakode uako bitchiko ritgen, ritan baksana aro kakchirangko on·gen, te·kagen, degimik uko ratchimchimo jo·gen mo. Ia jo·anikora angni nogipa Pronami aro angni namchikgipa Bristi iamang bilongen changa. Unigimin maidake jo·achim uko an·ching niangna. Hai, let's go see. Ia nibo soyako, chinga iako walgimik dim·e donaha. Dim·e doniming pringo ga·subil·e drain ka·jok. Da·o iko sepgno. Ia ba·rao ra·engaha. Ba·rao ra·eming iko namprettange sepeming ini bitchiko rakkigno. Iani bitchiko rakkeming ia me·diko donateming ga·subil·e riteming topu tarina am·enga, topu. Jerangan topu tarina changkuja uade ia channel-ko niaibo. Nieming cha·na sikode soya ra·eming, walgimik dim·e doneming, drain ka·e da·o iani taria gita tariaibo. Tikseko name dake sepone. Ia nibo ia iko namprettange sepengaha. Aro jerangan be·en cha·ja uarangnade nambatgen. Topu tarie cha·aibo na·song. Namprettange sepengaha da·o iako bitchiko rakkeming rikgno. Dut dake ringnaba namaigen ade nibo ia dut dakaia. Tikse sepna nanga. Bitchi donga dongjana kingkingdeko sepna nanga. Na·songba topu tarie cha·na sikode ia channel-ko niaibo, maike taria uarangko nirikaibo. Altuaia tarina. Cha·naba namen toasa ia topude, iao. Dakpilani cha·na siksimaia pangnan. Dut dake ringnaba namgen nibo ia bitchiko dakpile ga·suasa. Bitchian jingjong jingjong dakpile silpilaka. Da·ode iko nibo sepmanaha. Ia sepmangiminko da·ode me·diko donatgnok ritna gita. Da·ode aro sepangkugnok. Da·ode nibo ia chinga iko sepmanaha. Da·ode iko me·diko pakatgnok ritna, ritgnok da·ode iko tikse ritgnok sepgiminko. Topu tarina. Topu tarijagenchimoba na·song dut dake ringna gita man·gen. Deming bija bitchi mix ka·e dut dake ringbo. Da·o chinga iko ritna gita ra·anggnok. Da·ode ia nibo jetmanaha iko da·ode chi mix ka·e ritgnok ne, chi mix ka·engaha. Namprettange ra·e iko chi mix ka·bo, indakemingde ritaibo na·song ga·su kal·en. Topu tarijagenchimoba na·song iko dut dake ringna man·gen, bija bitchirangko mix ka·eming, ga·sueming, tarieming ringaibo. Chi mix ka·bo indiba, chi mix ka·jode namkalja gitaka. Iako chi mix ka·e tikse wingwingbo. Da·ode iko chinga ritgnok. Ritna gita am·engaha. Da·o chinga iko gas-o chanateming ritgnok. Tikse ritna nanggenok iko da·ode. Da·o nibo chinga gakchiko ratengaha. Ia gakchi bitchiko, tikse gakchiko sepeming bitchiko rakkeming. Ua da·sio chingni ritgipa topuna una mix ka·e ritgenok ne. Da·ode iko gakchirangko rateming bitchiko ga·supretange sepe mix ka·na gita nanga topuna. Gakchi on·o nambata. Chinga gakchirangko da·o ratengaha. Ratmanjokonde ia gakchi bitchiko, gakchiko sepgnok ia nibo. Da·o sepeming chinga ini bitchiko tikse seppret tangeming. Nampret tange sepe bitchiko rakkignok. Ia bitchiko ra·rikede ua ritgipana on·gnok chinga topu tarina. Da·o sepengaha. Da·ode iarangko ga·supile sepeming. Da·o sepengjok da·oba dingtangko. Ia nibo da·ode chokmaniming iako nampret tange sepaha, da·ode iko bowl-o donatgnok. Iako bowl-o name dake apsan soman, apsan dake dongnok. Apsan dakatengaha. Da·o iko topu tariengaha, iko apsan dakateming bowl ge·sachi gripeming jreako sinjatdape dona nanggen. Da·ode apsan ka·manjok, da·ode iako sinjatgnok. Iko tikse sinjatdapeming. Chi dongko. Da·ode chingni topu da·sio dike tarie dongipako, sinjatdape donggipako. Da·o iako chinga ratna, da·ode iako tariskagnok. Tarieming, jo·eming, bijak soknarangba indike tarijok nibo ia. Da·ode nibo, aiao, da·ode indike ong·aha ia. Silpret tangaha. Iako da·ode, iano chi donga, da·ode chiko sepe galatgnok. Da·ode pakatengjok. Ia, da·ode pakmanaha. Nibo ia, iao, silpret tangaha. Da·ode iakode ratgnok, ga·supile rateming. Iako chonchone piece ka·e ratgnok. Nibo ia, da·ode silaha. Da·ode iko jo·na ratskagnok. Iko rateming pajignok. Iko indake ratbo. Chatanigimin iko ba·range ratna gita man·gen, na·songni ska gita na·song ratna gita man·gen, dal·eba ratna man·aigen, choneba ratna man·aigen. Nibo ia chonchone ratengaha. Da·ode iko chonchone piece ka·gnok ia nibo. Rattongtongengaha. Silaha iade da·ode. Panirrang panir dake nikaijok. Ia da·ode ratmanjok chinga ia topuko. Da·ode iko jo·gnok. Iako chonchone rateming da·o ia jo·engaha. Pajia matchotna bang·jaengjok. Iako nampret tange pajiengaha. Iako paji matchotjokon, pajia matchotjokonde bijak song·gnok. Da·o ia pajia matchotna bang·jaengaha. Da·o indike on·titi dongkuenga. Iano paji man·giminde. Da·o iko gitchak gitchak dake Kugen. Da·o gitchakna bang·jaengjok. Indiba da·o iko jona nangkuenga. Ia nibo ia gitchakangaha. Agre pil·e bokdel gapeba donabe, agre pil·eba kamatnabe, tiktak ong·e jo·bo. Name sile. Da·o ong·aengjok. Da iko on·titi aro jo·kugen, da·o ia on·titi gitchak gitchak dakjok ong·ode iko ra·onaignok. Nibo ia gitchak gitchak dakengaha. Da·o dikdiksa donjokon ia gitchakaignok. Ia nibo colour-ko gitchakangaha aro ia jo·giminko nibo indake gitchak gitchak dake jo·bo. Da·ode iade ong·aignok. Da·ode iko ra·onskaeming, da·o on·titi donggipako jo·skagnok. Iko ra·oneming iano donataignok. Donataiengaha iano. Da·ode ia nibo ia on·titi last dongkuenga, iako da·o iano jo·atkugen. Ia on·titi donggipakoba jo·kugen. Iako jo·manjokon uan bijak song·aignok. Da·o nibo ia dongjaha, ia bichemchemrangkoba jo·ataigen, galjawa. Maina iakoba neng·esa taria jokona. Ia nibo. Da·ode ia jo·engaha, ian last ong·aignok. Ikoba uan da·si jo·a gitan apsan dake gitchak gitchak dake jo·gen. Uni ja·mande ra·onaignok. Dikdiksa iko jo·eming dake tom·tom donchengbo. Jedakode binekjawa. Nibo ia da·ode iakoba jo·manjok, last-koba jo·gipako. Iakode da·ode iakoba ra·onaignok. Ra·oneming iano apsan dake doneming bijak song·na gita ready ka·aignok. Da·ode ong·aiaha. Ia nibo da·ode jo·manaha. Iako da·ode bijak song·na gita man·aignok. Da·ode nibo ia bijak song·na tarijok, ia soya sauce, ia nibo ia 12 masala, chilli powder ra·jok, ia green motorko ra·jok, ia baring bletkoba rataha, kan·dik kan·dik chonchone, ba·rang ba·rang dake rataha. Da·ode ino nibo rasin gitchak donga, do·bok masalarang donga, aro ia ja·lik, rasin gipok, i·ching, dania, iarangko da·ode ra·aha. Da·ode iarangchi bijak song·na gita ready ka·gen. Ia nibo tokoba chanaha, da·o to ding·baengjok. Da·o on·titi ia to ding·manjokonde bijak song·aignok. Kari on·atchengaha da·o bijak song·na. Da·o agre pil·e to ding·digaode basgiminde wa·alchengaia, on·a kariko skanggipa on·atchengaha. Rasin gitchakko da·ode donatengaha bijak song·na gita. Ia nibo rasin gitchakko jo·e ra·chengaha. Da·ode rasin gitchak on·ate holdiko on·atengjok. Rasin gitchakming holdiming mix ka·e jo·engaha da·ode. Wa·alko alamala simaro donbo gas-ko. Jedakode kamjawa. Wa·al chone ra·eming da·ode ia rasinming holdiko skanggipa pajichengaha. Rasin alamala gitchak gitchak dakangjokono gipinrangko sikskagen. Ia da·ode rasin gitchak gitchak dakaha, da·ode rasin gipokko on·atskaengjok. Rasin gipokko iarangming mix ka·e pajiengjok. Rasin gipok, rasin gitchak, holdi on·eming pajiengaha da·ode. Da·ode ja·likko on·atskaengjok. Da·ode ja·lik, rasin, rasin gipok, holdi dake mix ka·engaha. Iako gitchak gitchak jo·e ra·taignok. Ian soya sauce-ko da·o ruatgnok. Soya sauce-ko ruatskaengjok. Ikoba mix ka·e pajiengjok. Ia, nibo. Da·ode i·ching on·atskagnok. Ia i·chingkoba iaraming mix ka·e pajiengjok. Chilli powder-ko on·atengjok. Mix ka·engaha, pajiengjok. Chigni masalako on·atengjok. Chigni masalakoba mix ka·e pajiengaha. Bibaba namen similengaha. Aiao, angade okram pil·engjokde. Da·ode ia baring bilki chonchone ratane, uako da·ode iaram pajiengjok. Nibo ia baring bilkiko ga·supilen pajiengaha. Iako tikse mix ka·eming, tikse pajieming. Minangjoknosa topukode sikskagnok. Baring bilet minangna am·engjok. Da·o motor butko sikatengaha. Do·bok masalakoba sikatgnok. Ia nibo do·bok masalakoba sikataha. Da·ode iako mix ka·skagnok. Ia ga·supilen mix ka·engaha. Namen tognok, bibarangba ga·supitange similengahade. Nibo, ade mirangan okram pil·engaha. Da·ode iko mix ka·emna aro dikdiksa cover ka·eming donchenggnok. Da·ode ia nibo topuko sikatengjok, baring bileti minangaha. Da·o topuko mix ka·gnok iano. Baring biletming topuko mix ka·engjok. Ga·supilen tognok. Ia na·simangba nikna gita man·enga. Topuming baring biletiko mix ka·aha. Ka·engaha. Da·ode iako minna gita chi on·titi rogen, bang·e on·nabe, baring bilet rarachi indake jo·e minnachengaibo, chikode bang·gija on·titi on·aibo. Chi on·titi on·aha, da·ode iko mix ka·eming gripe donaignok. Dakeming minjogonode, ra·oniming, cha·eming taste ka·e niaignok. Anga chibak donia sikengjok. Bijak minaha. Karirangba tiktak ong·aijok. Toaha ga·supilen. Doniako mix ka·eming dikdiksa doneming ra·onaignok. Nibo ia. Oh, ga·suen toaha. Oh. Ia nibo da·ode bijak minaha. Da·ode chinga iko tipino saengjok. Ia nibo. Ia samanaha. Yo, ga·suaijok nibo ia na·songba. Cha·na sikode, yo. Sakantiko rimchaksoa. Da·ode chinga iko tebilo donataignok. An·tango cha·aignok, tikse. Ia nibo colour-rangba ga·supile silaha. Be·en dakerang nikpilaijok. Topukoan. Jerangan be·en cha·na cha·ja uarangde topukon be·en dake ga·supile song·e cha·na gita man·aigen. Na·song ia channel-ko niaibo. chini tariarangko. Na·simang namnikpa ong·genchimode subscribe ka·pabo aro like ka·pabo. Na·simang sakantikon mol·mola. Chini cha·ani tarianide da·alode ianon matchotaha. Tari man·aha, iko da·o anga minako cha·na sienga. Song·e rite name mine tariaha, iako anga da·o cha·na am·enga. Nibone. Ga·suaha. Au, toa nakpile. Na·songba nike tarie cha·bo. Da·si nikrekenggnokba. Aro ia ge·sako cha·chotengane. Ga·sua. Da·ode na·songko nisoenga. Like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo na. De, bye bye. Ela tokpu mangaikon. Ong·aha, bye bye.